Ia, gauna sokjok. Ia. Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na, dakemung da·alde actor-rangna hajira dongjani gimin maiba gobi, banda gobi pike on·atnakenga angni baganniko ia hai. Da·o bisongde jeans ganbani gimin ia bilko re·sotna man·dikengana. Ia saksade sopen ganba ma·sien. Ba·tomaigin. Hai, hai, hai. Hai, hai. Gure, gure. Pano bade maiba ine. De na·tok bang·asa inode. Auli. Auli TV channel ming aro mai Tengsua TV. Ka·sua sia gauna sokjok. Hama. Oh. Jotton ka·baiha. Iyo. Na·songan ia me·mang bakra chibaja. Oh. Angaba nangjok. Noko ruarin re·baijok. Ketak. Ketik. Chakataha sko sani giminsa tusi dongengachim. Changgittam call ka·nan mikrakja. Changgittam call ka·nan mikrakja ia MLA madam. Call-an angona sokbaja. 2 baji ong·pila mo. 2 bajinan tusia. 2 bajiona tusia. Anga 5 bajion mi bijak song·manjok. Da·sipringo. Angko man·gipade rasongsa rasong naibo mi bijak song·ani. Oh no. Mandeko niatora. Ya, arsia ken ka? Indiba haita. Dengan mo. Ja. Chare, chare, jebong bo, arsia bong bo na, jebong bo chare local me·su nangtela. Local me·su pike tare chare nam kai. Nama chana ke. Ade. Aian de mi sana nangja pringsas. Ian na·song bagan are? Hoe. Oh, ia, ia, ia. Me·su suangengjok salakani. Da amang rarasa bil batsotani gimin. Petpet nabe jok, chingna me·su akatbo. Me·surang sokrakgipa bisong let. Ih, ianike sobaenga oi kai. Ira, chirua chong·jasama? Mina, mina. Oh, mina. Gobi. Mina. Adi da·osa gobi minako nika. Oh, ya, gittim pinga. Minaha. Minaha. Tuana ya. Mesokatode me·su fresh fresh ong·achim indiba da·ode botnanganiko nikna gita man·skaengaha. Oe. Jebang bo, chingade mantelaigen local gobi. Reject malko, on·atan banaro. Andun rakseng amo. Tango anga pike on·atoba namgijako pike on·an. Dep katai bo. An·tangtang namnikako pike on·an. Reject malko on·atan raksaigen. Jeko pike on·atako cha·gen mo? Oe, jeko pike on·atako cha·gen. Oe. Nokoba maidake song·e on·ako cha·gen. Akmanjok, ian bakaijok. Sal kammemo mo. Ai, su·srangemo on·ataino. Chi rujani kamgende. Chide ruasenga, diba sal rakenga dakle. Mi ramon tagni ramna nangaenga. Aya. Nang nikani gita biara chi rubi biama. Ruakode mija saksa sakgni nika bide. Chi rude ruan dake sokrapgenma. Oe. Sokrapna nangjaba. Oe nangja. Jeba ong·china an·ching chi da·o su·gale sa·skagen. Su·gale sa·gen ok. Chisme sa·gen mo. Ua·gen ok. दोस्तों, हम आज बहुत खुश हूँ क्योंकि हमको ये लोकल वेजिटेबल मिला है और ये मैडम ने हमको दिया है खाने के लिए। हम इसको अच्छे से बना के खाएगा, बॉईल करके खाएगा हम। Tusia, saltu tusia, rataninga, bisongara maidakesa da·ora salarango rorame rona man·enga, pante mande mande. Wa·ding mangmango chitna changja bisongde, makchanabe viral ong·oba. Nok te·sako rikabose nakni. Angko wa·ding chitna changja nakenga mo. 2 baji sakatgipasa. Angade gimikkon changgipasa, gimikkon changano chanchiba mo. Wa·ding chitna changa, ate bibong chatna changa, me·a den·na changa, me·a den·akon na·song nika vlog video. Hai, hai, bet beta bi su·srangbo. Hai. Iako su·srangjenga. Ngriba. Local me·su fresh, fresh chapman·genokde. Madamni ge·ako. Bongadamni manderangde kam baksasa sila. Oe mo? Ia dakgipa me·chikrangba gue bagan, gulmorich bagan donga. Aro me·su bagan. Me·su bagan. Senalba donga. Senalba donga. Gualnabe. Ki, tibatna gualnabe. Aro biri irako chingkoba gualpanabe. Oe. Chingoba senal dongpa. Me·chikkosan nie dongjoa. Oe, me·chikkosan nie dongjoa, me·asako nipabo. Apa sinilan pa? Oe mo? Ia gobi da·side siljaba mo? Da·ode siljok. Mande jekai uandaken gobirangba. Ning·o sile, kosako sile nika, diba ning·o namen sila. Oh no. Oe. Sikrangde namaro ning·o bimang silpajaoba. Kosako. Kosako silde ning·o silba nampatana. Emo? Kosako sildeming ning·o silgijakba nampata. Kosako sileming ning·o silgijakba nampatana. Madam agani. Ne, ne, hade. Ayo. Madamni gobi an·tangko dal·de. Cha·gen. Je panabe, je dongakode on·atenga. Namgijako on·e cha·ani aganpanagimo. Ato, dal·de. Gobi fresh fresh local-kon na. Nimin. Saoba cha·na skode. Ini channel-ko subscribe ka·bona. Nama biade mo. Nambia biade. Al nama. Ini channel-ko subscribe ka·bo. Nambia biade, anga je nikoba cha·skai. Uni gimin? Dal·de? Unina jok? Oe. Sakantikon. Bye bye. Bye bye. Da·o, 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 bye bye, bye bye. Dakemingde chinga film-rang shooting ka·na man·taijenga. Dakemingde knal ka·na am·engachim. Knal ka·eming matchotode, indiba film on·titi rok·kalgen aro duk man·gipa actress-ko nangenga. Dakde sanibo wate galchipgipa actress-ko nanggen. Oe. Oe. Ka·tong kamgipako. Oe, ka·tong kamgipako. Ka·tong kamgipako pakkagni dakgipako nanggen. Jedakode chinga original grapgipako nanggen. Bang·a. Bang·a? Ka·tong kamgipaba bang·a. Glass bi·segipaba. Aro tempered glass. Bi·sarangba bang·a. Bang·a. Aram laprangba bang·aba. Kami donggiparang. Saoba na·song da·o knalni somoio ka·tong pakkagni dakode wal chinga chinga dakpilode chingni film-o kal·na re·bana gita man·gen. Original maibako man·gen amo? Oe, acting. Original mikchiko nange aro solimo. Emang iakosan chinga bang·gija somoirangni ja·man chingni film-ko niksotaina gita man·gen. Emangde sakantikon mitela. Ong·jaode na·aba sakaba mikcha galeming tangatam jegrike wata dakeming grapaibo. Ade mikchanaba da·ode dongjaenga. Emangde ade mikchanaba sikjaenga. Nok foundation ka·tainaba sikjaenga. Nigimin ade Angkode atchon mikchana on·kuja. Mikchi manchan rakenga nigimin. Angko baba manenga. Oe. Nan dongpaiaba. Emangde iasan video-rangde, iasan da·alni vlog video-de. Hobisi bye bye rabo. Hobisi bye bye. Bye bye. Namaste.